Дзӕуджыхъӕуы сывӕллӕтты хӕдзӕртты рауагъдонтӕ фембӕлдысты хицауадӕй сӕм сӕ цӕст чи дары, уыдонимӕ. Ахӕм адӕймӕгтӕ алы аз дӕр снысан кӕнынц республикӕйы сӕргълӕууӕджы хъӕппӕрисӕй. Фӕсивӕдӕн уыдон хъуамӕ ӕххуыс кӕной сӕ дарддӕры царды. Цӕстдарджытӕ арӕхдӕр свӕййынц паддзахадон кусӕндӕтты сӕргълӕуджытӕ. Ахӕм бастдзинад сывӕллӕттӕн сӕ хъысмӕт фенцондӕр кӕны. Рауагъдонтӕ хистӕртӕм лӕвӕрдтой алыхуызон фӕрстытӕ. Сӕ фылдӕр уыдысты сӕ дарддӕры ахуыры ӕмӕ куысты фӕндагимӕ баст. Ӕрыгӕттӕй бирӕты фӕнды спортмӕ дӕр ӕмхиц уӕвын. Уӕ зӕрдыл ын ӕрлӕууын кӕндзыстӕм, ацы аз сывӕллӕтты хӕдзӕрттӕй рауагъдонтӕ республикӕйы сты 19 адӕймаджы. Ацы фембӕлд нӕ республикӕйы фыццаг нӕу. Ахӕм фембӕлдты ӕххуыс кӕнынц сывӕллӕттӕн сӕхи ссарын царды мидӕг. Ӕмӕ наставниктӕ архайдзысты фыццагдӕр сӕ социалон адаптацийыл. Махмӕ гӕсгӕ, ахӕм фембӕлдтӕ хъуамӕ уой арӕхдӕр нӕ республикӕйы.